Santo. Aleluya, santo es el Señor. Bendito es el nombre de Dios. Así que vamos a darle gracias al Señor. We're going to thank the Lord por el logro de esta semana. For the success of this week. Porque si no fuera por el Señor, if it wasn't for the Lord, because of the Lord, la semana no iba a ser posible. This week wasn't going to be possible. Así que vamos a pedir a todo que está aquí en este lugar. So we are going to ask everyone who is present here tonight. Que unamos nuestras voces para darle gracias a Dios. That we unite our voices to thank the Lord. Y también invitarle en esta noche. Also we're going to invite tonight. Porque en esta noche hemos venido a celebrar. Because we have come to celebrate. ¿Cuántos están aquí para celebrar en esta noche? Celebrate. Levanta tu voz y dale un grito de júbilo. Raise your voice and Los que shout. están para celebrar. How many of you are here to Tú celebrate? estás aquí para celebrar. You are here to celebrate. Levanta tu voz, levanta tu voz. Raise your voice. Suelta ese grito. Shout, shout. Dale un gloria a Dios. Say glory to the Dale un Lord. aleluya. Say hallelujah. Padre Santo que está en los cielos. Father that is in heaven. Glorificamos tu santo We nombre. glorify your holy name. Realizamos que tú eres el Dios. We have realized that you are our God. Y siempre serás Dios. And you will always be God. Te damos gracias por todo lo que tú has We hecho thank you for everything that you have done durante esta semana. during this week. Señor, a pesar de los ataques del enemigo, Lord, even if there have been siempre attacks from the estás a nuestro enemy, you lado. are always by our Y side. en esta noche estamos aquí ante ti, And tonight we are here in front of you, Lord. dándote gracias. We're thanking you. Estamos aquí, Señor, We are here, Lord. dándote gracias. Thanking you. Gracias por cada líder Thank you for every leader que tú has puesto al lado de nosotros, that you have placed by our side por el logro de ese gran evento. for the success of this event. Y gracias por los líderes de esa iglesia And thank you for the leaders of this church que abrieron sus that puertas opened their doors para recibirnos. to receive us. Gracias, Señor. Thank you, Lord. Y en esta noche And tonight, te entregamos esta actividad ante tus manos. this activity is in your hands. Que seas tú el Espíritu Santo May be the Holy Ghost, el centro de todo lo que se va a suceder the aquí. center of everything being done here No tonight. permita que nada se hace sin ti. Did not allow anything to be done without you. Confiamos en ti. We trust you. Contamos contigo. We count on you. Señor, bendícenos. Lord, bless us. Protégenos. Protect us. Te lo pedimos en el nombre de We ask Jesús. these favors in Jesus' Y el name. pueblo dice amén. And the people of God say amen. Amén. Can we hear you say amen? Amén. Pon Amen. tus manos y dicen amén. With your hands say amen. Santo es el Señor. Holy is the Lord. Cuando las danzarinas estaban trayendo su Biblia, When the dancers were una de bringing their ellas cargue su Bibles, Biblia. Venga aquí arranque, venga. We Una want- de las danzarinas traiga su Biblia. we want one of the dancers to bring their Bible. Gloria a Dios. Traiga su Biblia. Glory to God. Bring your Bible, please. Jesús me ama tanto. Ábrala. Hallelujah. Y le voy a pedir a my English brothers and sisters, open your Bible in English for the sake of time, so Vamos you a- could read it with us tonight. Le pedimos a nuestros inglés hablantes que abren su Biblia en inglés para que lo lean con nosotros. The book of Psalms 118. El Libro de los Salmos. Salmos 118. Y yo quiero que todo el mundo tenga su Biblia abierta, I want everybody to have their Bibles open. porque este evento no es acerca de lo que dice el hombre, sino lo que dijo Dios que iba a pasar. This event is not about what man said, but what God said was going to happen. God says something is going to happen and I believe it. Dios dijo que algo va a pasar y yo lo creo. Él me dio llave, he gave me keys. Amen. I had to believe it. Yo tengo que creerlo. Tengo que confesarlo. I have to confess it. Tengo que declararlo. I have to declare it. Tengo que gritarlo. I have to shout it out. Tengo que hacer que los montes oigan la I have palabra to de make the Dios. mountains to hear the word of the Lord. Monte. The mountains. Monte. Mountains. Monte. Mountains. Hallelujah. Dile monte, Mountains. mares, The sea ríos. and rivers. Escuchen palabra de Dios. Listen to the word of the Lord.
Porque el propósito de Dios en mi vida Because the purpose of God in my life va a suceder. is going to happen. Voy a salir de este lugar I am going to get out of this con mi place bendición. with my blessing. Con mi bendición. With my blessing. Levanta tu mano derecha. Raise your right hand. Dile, Señor, Say, Lord, yo salgo con mi bendición. I'm going to get out of here with my Yo blessing. salgo con mi bendición. I'm going to leave this place with my Yo blessing. salgo con mi I'm going to bendición. leave this place with my Yo blessing. salgo con mi I bendición. am going to live with my blessing. blessing. Voy a salir con mi bendición. Te invitamos, Padre y Hijo y Espíritu Santo, a este lugar. Salmo 118. Psalm 118. Y leemos la palabra de Dios en el nombre del Padre, We're reading in the name of the Father, el Hijo the Son, y el Espíritu and the Santo. Holy Spirit. Y la Can you iglesia say de Dios amen? dice amén. Eso se dio un amén calladito. Y la iglesia de Dios dice: And the church says, Amen. alabar a Jehová, Give thanks to the Lord, porque Él es bueno. for he is good. Porque para siempre son sus misericordias. His love endures forever. Diga ahora Israel Let Israel say, que para siempre su misericordia. his love endures Diga forever. ahora la casa de Aarón Let the house of Aaron que para say, siempre su his love misericordia. endures forever. Diga ahora los que temen a Jehová Let those who fear the Lord que say, para siempre su his love misericordia. endures forever. Desde la angustia invoqué allá When hard pressed, I cried to the Lord. y Él respondió, He brought me poniéndome en lugar espacioso. into a spacious place. Jehová está conmigo, The Lord is with me. no temeré I will not be afraid. lo que pueda hacer el hombre. What can mere mortals Jehová do to me? está The conmigo Lord is with me. entre los que me ayudan. He is with me. Por tanto, Hallelujah. yo veré mis deseos en los que me aborrecen. The Lord is with me. He is my helper. Me- I look in triumph on my enemies. Mejor es confiar en Jehová It is better to take refuge in the Lord que confiar en el hombre. than to trust in humans. Mejor es confiar en Jehová. It is better to take refuge in the confiar en Lord príncipes. than to trust in princes. Todas las naciones me rodearon, All the nations surrounded mas me, en el nombre de but in the Jehová name of the Lord, yo la I destruiré. cut them down. Me rodearon y me asediaron, They surrounded me on mas every en el side, nombre de but Jehová in the name of the Lord, yo la destruiré. I cut them Me down. rodearon como abejas, They swirled around me se like bees, enaltecieron como fuego de espino, but they were consumed as mas quickly en as el burning nombre de coals. Jehová In the name of the Lord, yo la destruiré. I cut them down. Me empujaste con I violencia was pushed back and para que about me to fall, cayese, pero me ayudó Jehová. but the Lord helped me. Versículo 14. Verse 14. Vamos a leerlo todos juntos. Let's read it all together. Mi fortaleza y mi cántico es Jehová, The Lord is my strength and my defense. y Él ha sido por salvación. He has become my salvation. Hallelujah. Jesús me ama tanto. Jesus loves me so much. Esta palabra te dice que Él te ama tanto. This word tells you that He loves you so much. Te rodearon, They surrounded you. te empujaron, They pushed you. te agolpearon, They beat you. hablaron de ti, They talked about you. dijeron que no lo ibas a lograr, They said that you were not going to que no make ibas a it. llegar a ningún lado, That you were not going to make que it. ibas a any place. caer, That you were going to fall. que no ibas a terminar la carrera. You were not going to finish. Dile a la persona al lado tuyo, tengo buenas nuevas. Say to the person next to you, I have news. Dile a la persona al lado tuyo, tengo buenas nuevas. I have good news. Todavía estoy corriendo. I am still running. Todavía estoy corriendo. I'm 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 still running. Todavía. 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 Jesús me ama tanto. Señor, te damos gracias. Father, we thank you. Le damos gracias por tu palabra que ha sido leída en esta Thank you noche. for your word that has been read. Mira el pueblo que salió en esta noche a buscarte. Here is your people looking for you, Lord. Todavía están corriendo la buena batalla de la fe. They're still fighting the battle of faith. Aunque se han caído, Even if they have fallen, se han vuelto a levantar. they have risen up again. Aunque han encontrado tropiezos, Even if they have found a se han lot of, levantado, Dios. they have risen up again. Porque Jehová Because ha Jehovah sido mi
fortaleza has been their fortress y mi ayudador and my helper hasta este día until this day. y para siempre. And forever. ¿Cuánto puede decir gloria a Dios? Can you say glory Gloria to a Dios. God? Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Pongan sus manos y aplaudan a Jesús.